Tindog, paspas. Tindog, paspas, bike, stand up. Ito, grabe mo, exercise na. Tawag ng Uncle Wiley, ma. Wala isi ka wheels siya stuck. Uncle Riley, na-stuck mo na yung isa ka wheels. Oh, stuck man eh. Small naman na yung mga sleeper sa imo, anak. Small na yung sleeper. Bing man eh. Oh, stuck. Dili ka saka, ma. Hindi ka lihok. No ka. No gas.